Thank you.
on, võiks öelda, et kõige raskem lugu on möödas. Järgmiseks üks blues samast sessioonist sealt viimasest nädalast 1960 ja sellest sessioonist sündis ka üks plaat Coltrane Plays the Blues, kus on terve plaadides igasugu bluuse ja see bluus kannab pealkirja Mr. Sims ja kui algselt arvati, et Pete LaRocca Sims oli see trummar, kes mängis temaga pika aega temale pühendatud, siis pianist Steve Boone, kes seda lugu ka mängis Coltrane'iga, ütles, et see oli pühendatud Philadelphia's Coltrane'i juuksurile, keda kutsuti Simsiks. Mr. Sims.